Hai, udaipur kaham. Ang tabuk udaipur thangai tongo. Mungsana ya bahai kisa guri gana. Guri mukchuk tong ha hangkeba. Guri gana. An tete bai kenai. Thangai tongo tabuk chung. Dawang ganang bazar jora sok paijak. Nai tong di chung tini tama nai. Na nai hito sama ya heba. Tama nai. Tama biang guri. Nai tong di. Biang yaro udaipur kasha si guri nai. Oh. Nai tong di Nirok. Paya sok jora. Ang bai kirengai tong di. Tabuk phero lama sok paijak. Udaipur mazar ba. Gari ma yangai tong ha. Busuk gudeng gari mana sinai tong. Shale to hamle udaipur kiring ta koita baje 1:41 baje tong tabuk. Gari le bufro masinai. Yang khalapsuri bazar thangmani lama. Yang ke Maharani. Oh le auto fai tong. O auto firok gari masinai bo side hoke gari masinai. Udaipur kiring go haingo gari ma yake. Yang ke Tini nok thangmani lama yang ke Tini para hamani. Thangwai dong lama hayama. Ako le aro panda chole le gamari obo panda gas namani bagai gari lain dojang na gamari views yo oro views yo gas ran dojang bai bang namani sokale jak metro bazaro gari driver wanchano nashirano manishi sabro 25 টাকা ke phai tongsi Tini 30 টাকা nateও bose ano 6 jongteo poro taono phaite ani 30 টাকা te phai jole lama thapra sirom tosio
plate ro ka si nai thok sak bai oro daga ha jak bai mayo koi ha mai cha bu sai ya phok sai to ha tisha do ka se kahas ko ba se salai dong mai jan za hawe rang ganang rok sakti rok le okat kere oro rok hawane lama gan daro ni omo hai rok dungjak dogan oro khoros khaisa masa 100 taka ni ma opuk pai ni ane ma tong saga kaisa 10 টাকা po momo Mokhe Maharani Bridge Bazar Maharani Bridge tabo Maharani Bazar shophaja tiffin khaibani nasing tongo tak loge loge se bus nai ron ba kisa det to ha asak ke mayo khoi ka samal ya bokro bo sai to han to manglang pal simale mayo khoi mane kawa simu to shang kawa simi simu sukshu asuk to ke ang mayo khoi ke jole ni simi simu suku tani batang borok nai sima sita mayo khoi te mang sai ha jole simi simu suku halang ko ku ja thete ni ha te masala mai sai thang jak ba okhotelia ko amla mai sai thang jak ya ba okhoi ang mas thini mai okhoi udaipur tiffin khai beshi na mani bek paine ani oro khai phelesh ni phalai jak langu shopaika ang chowmin chow popori dorkar chow kok nai de thoya sia mai hon man thani hai ma banai Maharani Bazar sai tong ang kha mai ka thang thang tong han ang ko thang tong te
sok pai ke si dula bang man si bura hai ke sma tongo bokhro ro tini sui thangdro si asa asa nawa sa hane ya bokhro to mane salang pa si mane ya yang bai sekang yang kepala sama nih tabo yang khajo thai digi sama hayang tongang khasiuk chuk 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 mayo khoi ke sosro singo sido jeno pharo no mai kasang mani thanya kasang mani pa kasang jag bai ke hing thang tong khusroi yang chini nok ni lama yang Oke sini parani Khumbar oke ya selairo uli papa tu terus bol thang tong bai le buku terus betting khai tong bai ang wa se bol khai no ang di bola bai ni bai ang bola ka ha na do sao ai kia bowling khai phải ra đường này tới đường nhà này cái nè sao sao lại không bowling wah, ordeng ni si mixi made. Beras khubru nyale tong ayo, mutro ordeng ni si mixi tempat teman na khubru nyale tong ayo. Oh, rodo na. Tong bayo jan ja. Chini parani shikla rock srai rock. Nok thangra kasang hambela oro bisingo nai de bol kamai ban hani ro nero bisi ke no ganda sok phal ha lengla ha kasang la ha kitini ni video asuk nang lai sinai next video ni ro wai ma lai nai an video no like share and subscribe khaini ta pok bai jadi je mansak bani video no nai thok jak thang nai thok ja thang ni rok support khai bai the an no nai thok jak thang nai thok ja thang support khai bai jadi please ano budai to 1k subscriber ka no bai just please tini video sang next night jotona shari ka ham next video ni rok bai te asha malai tongo ta